Mon sè tèdung pas mossè', lebur. Kaulâ. Kèng. Kaulâ enga' toman sèttong bâkto lambâ' è pondhuk para rabu, è pondhuk kaulâ nèka ngangghuy èkran. Dhâddhi aèng kanca lakè' mon ngènoma nèka ngèssè'è ka kran, sè dâ' kran. Sèttong bâkto kaulâ ngèssè aèng ka kran sanèka, ngèssè aèng. Kapan kaulâ nyèmpang, pas kran nèka ta' arapa, dhâddhi pagghun nyapcap aèng. Dhâddhi, notobhâ sè masemma'a kan nyapcap, becca tako' becca. Akhèrra kaulâ sarong nèka èpakattas sè kèkkè'. Kan tanang notobhâ sanèka. Mon sarong ta' èpakattas, sarong tako' becca bi' cap-cappa aèng. Dhâddhi bi' kaulâ sarong èkèkkè', èkran ètotop. Anapa pas kanca binè' lèbât è adâ' duwâ'? Na'-kana' Pontianak. Bi' kaulâ èkoca', "Walid, Nak Dewi boleh?" Bâca rèya bâdâ tang adâ', sarong tè mon èkèkkè bi' kaulâ. Bi' kaulâ èkoca', "Pejamkan mata awak." Arè, tokang kabbhi arè. Arè. Ma' bisa tao kakè, Lè'. Hah? Para rabu. Kanca binè' lèbât è adâ' pas bi' kanca kaulâ èkoca', "Adâ', Dil, janda kakè, ko." Janda adâ' remma. Sarongnga èbukka' jâ na'-kana' binè' lèbât è adâ'. Jhâ' todus, tanya'aghi bi' kaulâ. Ngatèla', iyâ. Enjâ' ngapa, è? Pajhujhur, enjâ'. Ongghuwân, iyâ la enjâ'. Haram, haram enjâ'. Billahi, iyâ rapa dhiddhi' èko. Dhâddhi, iyâ èngghi jhâ' mon è pondhuk mon lakè' rè. Sarongan bâriyâ. Tang kanca rè. Jhâ' ghellâ' lo' tao kakè. Apa kan bhâreng ta' padâ, Lè', mon rèng binè' kodhu rapi, mon kè-lakèyan kan enten biyasa nèka. Makanya kalau perkawinan itu ada cekcok, memang menyatukan dua karakter yang tidak sama. Kalau perempuan, kodhu cè' rapina, bhender. Tor kadhâng la marè agincuwân paghi' èberri'i pèngghirân bân po'lot rèya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, ajunan sè molja Kiai Haji Ahmad Zaini, M.Pd., selaku pemangku Pondok Pesantren Nurul Mukhlisin. Ajunan sè molja Kiai Haji Zubaidi, Kiai Haji Abdul Wasid, Kemenag Kabupaten Sumenep, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè hadir, nyo'on sapora. Dân kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, para sepuh pinisepuh, utamaèpon ajunan Bapak Herianto, Sarjana Pendidikan Islam, selaku Kepala Desa Pakondhâng beserta seluruh aparatur dhisaèpon, baik di tingkat carèk otabâ apel, sè hadir tanpa terkecuali. Sahibud da'wa wa sahibul manzil, èngghi ka'dinto Bapak Ahmad Su'o sareng Ibu Rukmania, dan juga keluarga besan Bapak Mas'ud sareng Ibu Hennawati, sè kasempatan mangkèn maseppo pottraèpon antara Al Ustadz Zidki Mudhar kalabân raji tercintaèpon Ustadzah Nurul Qomariyah. Tor jhughân ta' kalèp Kiai Mujahid selaku pangondhâng Jam'iyah Sholawat Ju' Korsè, bân sadhâjâ para rabu, para undangan, lakè' otabâ binè' dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah è kasempatan mangkèn ètakdir apolong asareng alèngghi dâlem kabâdâ'ân sehat, langkongèpon apolonga kaulâ ajunan sa'at samangkèn alako to'at. Moghâ mandhâr kaulâ ajunan ta' coma apolong è Pakondhâng, tapè sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan pagghun apolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, kalabân shalawat bân salam ka'dinto mandhâr dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan sè hadir sa'at samangkèn èbhâkta bi' Nabi Muhammad kalabân syafa'atta, sehingga kalabân ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka panassa apoy naraka, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, akabin ka'dinto para rabu marupakan bentuk ibadah. Dhâddhi, akabin rèng lakè' abinè otabâ orèng binè' alakè, ka'dinto marupakan ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, perkawinan itu bukan hanya membahas masalah kebutuhan, bânnè coma abahas masalah kaparlowan. Polana rèng lakè' bhuto ka rèng binè', rèng binè' bhuto ka rèng lakè', bânnè coma masalah ka'dinto para rabu sè èbahas, tapè rèng lakè' abinè, orèng binè' alakè ka'dinto marupakan ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana para rabu, è dhâlem pan-saponapan kètab sè èpakon jâgâ kaadâ' è dhâlem masalah parkabinan, ka'dinto niyat èpakon tatapa saè. Aponapa sabâb? Karna manabi niyat ka'dinto ampon saè, maka insyaallah ibadah ka'dinto bhâkal terlaksana kalabân samporna. Tapè manabi niyat ka'dinto ampon ta' saè, maka kabudi ka'dinto malarat ngaollè kasaèyan bân kabhâghusân. Sehingga bi' para ulama, salah satunya As-Sayyid Abu Bakar Shahibus Sakron menyatakan, saten-bhuntenna orèng akabin ka'dinto tidak melupakan niat. Sè partama, niyattaghi ibadah dâ' Ghustè Allah. Sè nomer duwâ', niyattaghi ittiba' li Rasulillah, kèng noro' lalampanna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Sè nomer tello', nèkellaghina ghânjhârân, karna antara orèng sè bhujâng bân orèng sè andi' binè bân orèng sè andi' lakè, ka'dinto kaotama'an fadilah Ibâdâ kacèk 70 kalè. Dhâddhi, mon orèng bujang abhâjâng ollè 10, nèka coma 10 tho'. Tapè orèng sè ampon andi' binè, 70 kalè lebbi bhâghus ètèmbhâng bhâjângnga orèng sè bujang. Sehingga akabin ka'dinto niyattaghi untuk nèkel ghânjhârân. Terros, sè nomer empa', niyattaghi untuk ghaddul basar, untuk ajâgâ pandangan kaulâ ajunan dhâri parkara sè èharamaghi Allah, karna mangkèn ampon ngaghungè sè halal. Sè nomer lèma', untuk li baqa'i naslil anam, èpakon aniyat ajâgâ keturunan ma'lè kaulâ bân ajunan nèka ta' pegghâ', Karna manossa ka'dinto bhâkal pagghun bâdâ mon ghi' bâdâ parkabinan. Mon parkabinan nèka tadâ' para rabu, manossa nèka ta' kèra bâdâ. Karna orèng nèka kodhu lèbât parkabinan, lo' bisa ngangghuy syar'id. Ta' bisa ngangghuy Bluetooth, pagghun kodhu akabin. Sehingga mon ghi' bâdâ parkabinan, insyaallah manossa nèka pagghun ta' kèra pegghâ' sampè' arè kèyamat. Bân ajunan Nabi Muhammad pernah anyata'aghi, "Fa inni mukatsirum bikumul umam yaumal qiyamah." Ca'èpon Kanjeng Nabi, Nabi mubahin, "Fa inni mubahim bikumul umam yaumal qiyamah." Sèngko' bangga, sèngko' bhunga ketika Nabi Muhammad ka'dinto è arè kèyamat dhâddhi nabbhi bân rasul sè palèng bânnya' ommaddhâ. Ma' bisa palèng bânnya'? Gara-gara kaulâ bân ajunan akabin. Karna akabin nèka Bânnè sèttong tamba sèttong duwâ', tapè akabin nèka sèttong tamba sèttong bâllu'. Ana' ngennem. Kan sanèka parkabinan nèka. Lambâ' tapè, mangkèn jhâ' rèngan polana pas bâdâ KB rowa. Dua anak cukup, lakè' sèttong, binè' sèttong. Itu program pemerintah, ya saè, ta' napa. Tapè sè palèng bhâghus nèka bânnya' ana' para rabu. Pemerintah itu kan yang mempertimbangkan tako' budiyân mon pas tanpa KB, tanpa dibatasi, alam nèka tako' ta' buwâ', Ka'. Bâh, ta' èngghi mangkèn pakondhâng nèka. 10 taon bhâi dhâri mangkèn kan la, roma nèka kan la bânnya' tambâna, ta' èngghi? Mon pas tadâ' KB ca'na pamarènta, mon pas andi' ana' bâllu', andi' ana' sanga', maka 20 taon sè bhâkal dâteng, kadhi Sorbhâjâ kota-kota besar nèka mangkèn ta' bisa nambâ roma, ampon. Apa-napa mè' ta' bisa nambâ roma? Orèngnga bânnya' ghâllu. Abâ' kan èngghi. Dhâddhi bi' pamarènta diberi pembatasan. Dhâddhi ma'lè ta' terlalu membludak, lakè' otabâ binè' duwâ' cokop. Dhâddhi mon lakè' binè' manossa nèka lo' kèra atamba. Karna rèng alakè binè nèka kan duwâ'. Dhâddhi mon andi' ana' duwâ', sè towa matè karè ana'na pagghun duwâ' ka bâbâna. Dhâggi' ka bâbâ duwâ', dhâddhi tambâna lo' patè bânnya'. Nèka ca'èpon pamarènta. Tapè mon ca'èpon dhân ghulâ, la saèyan dhing Kanjeng Nabbhi nèka artèna noro' pamarènta èngghi èyatorè, tapè sè lebbi bhâghus pabânnya' ana'na. Apa-napa, hadirin? Budiyân mon bânnya' kan ta' buwâ', ghâmpang Pangèran mon terro malèghâ'â, Ka'. Kèrèm tsunami sakalèyan ghemmet Madhurâna. Abâ' ta' èngghi. Jhâ' pot-rèpot, jhâ' ko'-tako' ta' kabuwâ' marghâna manossa bânnya' ghâllu. La bânnya', ghu'-lagghu' pola bânnya'. Èberri' lèndhu sakalèyan bhâi ghemmet hadirin èngghi. Dhâddhi mon Allah nèka malèghâ'â, ta' kèra rèpot. Nèka cè' rajâna kennengngan ghulâ nèka. Pa' ta' sèpa', ghulâ pa' aromasa nè'-kènè' otoju' è dinna' nèka. Padahal ghulâ bânnè nè'-kènè' ghulâ. Ri rajâ ghâllu. Ètemmo jhâ' sanèka binè ghulâ ghibâ ghellâ' èpatoju' kanto. Nèka tamaso' èpangampong katoju'na mantan ghulâ nè. Mantan ka' kemma? Tèdung. Oh, iyâ toro' jhâ' li-ghuli. Jhâ' ro'-noro' ta' tao kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi akabin ka'dinto ibâdâ para rabu sampè' Kanjeng Nabi adhâbu sanèka. "Idza tazawwajal abdu faqad istakmala nisfad din." Ketika bâdâ rèng lakè' abinè, ketika bâdâ orèng binè' alakè, faqad istakmala nisfad din, maka orèng binè' sè alakè, orèng lakè' sè abinè, ka'dinto aghâmana samporna para rabu. Ghâjâ, dhâddhi parkabinan ka'dinto nilaiya cè' rajâna è dhâlem syariat. Mon aghâma nèka èssèna 100, 50% nèka parkabinan. "Idza tazawwajal abdu faqad istakmala nisfad din." Pasèra orèng lakè' sè abinè, orèng binè' sè alakè, Aghâma nèka samporna saparo. Mon terro samporna'a kabbhi, "Falyattaqillaha fin nisfil baqi," maka 50% karèna èssè'è tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu. Para rabu, apa-napa akabin nèka nilaiya mè' cè' rajâna? Sampè' parkawinan ka'dinto nilaiya 50% è dâlem aghâma. Bagaimana begitu besar faidah perkawinan sampè' orèng sè marè akabin aghâmana samporna saparo? Ca'èpon ulama, mè' rajâ ghâllu para rabu faidana rèng akabin. Ca'èpon ulama, soalla aghâma nèka èpabudhu kalabân duwâ' parkara. Sampèyan toraè pakondhâng nèka. Sampèyan toraè Sumenep, toraè Madhurâ nèka, toraè Jhâbâ Tèmor, tèngghu neng Indonesia. Mon bâdâ kriminal, mon bâdâ kalakowan dhusa, nèka sebbhâbbhâ pastè duwâ', para rabu. Ta' kèra lopot dâri duwâ' nèka. Kalau ada kemaksiatan, bhungkana pastè duwâ' nèka. Mon bâdâ kalakowan dhusa, marghâna coma duwâ' nèka. Sèttong, marghâna tabu'. Napa marghâna tabu'? Marghâna kakanan, marghâna dhunnya. Kal-ngakalè orèng, ngèco' dhing tatangghâ, korupsi, kaulâ bân ajunan arampas, kaulâ bân ajunan ta' jujur. Nèka ta' ghârâ-ghârâ dhunnya sebbhâbbhâ, ta' èngghi, Ka'? Korang bânnya'. Kan marghâna tabu', manossa nèka makè andi'â Pajero pètto' kan la pagghun tello pèrèng sè èkaparlo. Èngghi, kan? Empèyan makè andi' mobil lèma' mon ta' ngakan matè. Dinah makè ta' andi' mobil kèng mon ngakan tello kalè saarè lempo rèya. Bok-tèbok kabbhi. Kalakowan dhusa nèka terjadi sèttong ghârâ-ghârâ tabu', para rabu, ghârâ-ghârâ dhunnya. Sèttong dhusa nèka terjadi ghârâ-ghârâ tabu'. Sè nomer duwâ', dhusa nèka terjadi ghârâ-ghârâ è bâbâna tabu'. Wahahaha. Tao kakè? Ta' kèra tao. Apa è bâbâna tabu'? Lèbun nebbhu'. Jhâ' ghellâ'. Lah, kejahatan itu terjadi kalau bukan masalah tabu'. È bâbâna dhiddhi' jhughâ. È bâbâna tabu' jhughâ. Tèngghu bi' ajunan. Kalau ada kejahatan, kalau ada kriminal, mon bânnè masalah dhunnya sebbhâbbhâ, pastè masalah rèng lakè' bân rèng binè'. Tèngghu Facebook sampèyan ngoca', "Pembunuhan, èokom polisi." Pagghun duwâ' nèka sebbhâbbhâ. Mon bânnè marghâna dhunnya para rabu sè dhâddhi sebbhâb, pastè urusan rèng lakè' bân rèng... Jelas. Mangkana orèng sè la akabin ka'dinto aghâmana samporna saparo. Arapa? Sè è bâbâna tabu' aman. Jhâ' ghellâ', jhâ' ghellâ' ta' tao kakè. La aman sè è bâbâna tabu'. Orèng nèka mon la andi' binè para rabu, orèng nèka mon la andi' lakè, nèka ampon ngaghungè sè halal, sehingga insyaallah bhâkal aman dâri parkara haram. Sampè' Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Mon bâdâ rèng lakè' entar dâ' kalowar, pas terros, pas nèngalè fara'a imra'atan jamilah, pas orèng nèka nèngalè orèng binè' sè raddhin, fa a'jabathu, pas sè lakè' nèka ghetton ka rèng binè' nèka." Empèyan la andi' binè, kalowar entar ka pasar, pas ngatèla' rèng binè' raddhin sampè' sampèyan ghetton. Èpakowa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Falya'ti ahlah," èpakon palèman soro entarè binèna. Apa-napa? Karna sè bâdâ è pasar bân sè bâdâ è roma persis dâ' bhidhâna sakalè. Ta' parcajâ? Bhândhingngaghi. Iyâ kan padâ, Bu'. Tèngella duwâ', èlong ngadhep ka bâbâ. Ta' iyâ, ta' la padâ. Ta' parcajâ. Padâ. Dhâ' nèka Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Falya'ti." Mon sampèyan rèng lakè' la andi' binè, pas ngatèla' orèng, pas macem lebur sampèyan. Palèman ca' Kanjeng Nabi, entarè binèna, karna sè bâdâ è lowar bân sè è roma persis dâ' bhidhâna sakalè, Ka'. Adâ' bhidhâna sakalè. Dhâddhi sè bhidhâ karo kalambhina tho, mon essèna padâ. Iyâ, padâ orèng. Nyaku ap-sa'ap sè è roma dâ' iyâ. Kan padâ, padâ orèng, ta' ènggi? Para rabu. Sehingga orèng sè ampon abinè ka'dinto salamet è dhâlem urusan ka'dinto. Bân polè orèng binè' nèka molja bânnè marghâ alèm. Mangkana empèyan, Lè', empèyan sè mondhuk nèka, Lè', empèyan nèka pala ambu ghu'-lagghu' pas alakè. Mon ghi' ta' alakè, yâ jhâ' endher ambu. Bahaya. Makè apal Qur'an, makè alèma dâ' remma mon ta' andi' lakè. Empèyan nèka pagghun ta' kèra molja di mata masyarakat. Sapora? Empèyan apal Qur'an. Kèng molè ta' alakè pas ajhâlân kalowar. Ghu ta' bi' kè'-lakè'an. Sweet, sweet. Dâ' iyâ. Kan ghi, kan? Bân kèng mon sampèyan andi' lakè ghu'-lagghu', makè la lo' apal Qur'an, makè lo' onèng kètab, kèng mon andi' lakè, tako' orèng sè suwit-suwit, dâ. Ngoddi mon andi' lakè suwit-suwit, mon ta' cèthagghâ èpasuwet-suwet, yâ. Bâ mon andi' lakè molja, Lè'. Mangkana sampèyan usaha'aghi mon ta' kèng alakèya jhâ' ambu mondhuk, paham? Jelas? Mon ta' kèng alakèya, ngajhi ghâllu. Anapa? Ngèdhing-ngèdhing, Lè'. Dhâddhi, karna sampèyan nèka mon asambhung kamolja'anna sampèyan ta' pegghâ', sampèyan bâdâ è pondhuk molja, ta' kèra bângal aganggu ka sampèyan mon è pondhuk. Molè andi' lakè, adâ' sè bângal aganggu. Sè bânnya' aganggu mon sampèyan molè, pas a-TikTok-an, ro. Sèng sa'-pasa'an, ro. Jhâ' mangkèn kanca nèka, Ka', mon molè haram pas koros. Arè, mon molè dâri pondhuk pasa'an, padâ bâli koros kabbhi. Jhâ' ta' dung-tèdung lem-samalem. Ngellep. Jhâ' ghellâ', mon ghu'-lagghu' ngellep, ko' labân ko', mayu. Èdhântè'a bi' ko' APK, mayu. Asli-asli. Arè ghetton ngatèla' engko', aslina mè' ghântheng, èko ngara. Sapora, Lè', ko' andi' binè, Lè'. Loh, emang lu kira gue laki-laki apaan? Kamu kira aku laki-laki murahan? Sorry, ye. Mon endâ' mayu, Lè', pola bâdâ. Sapa ngoca' sip, ye? Tolès 0823. Kakè jhâ' ro'-noro' kè' lakèng, jâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto para rabu, kaulâ bân ajunan, lebbi zaman akhir mangkèn ka'dinto, sè palèng bhâghus nèka dhuli akaluwarga, lebbi aman. Mangkana, Lè', lebbi dhâddhi rèng binè', mongkèng ta' mondhuk sampèyan dhuli akaluwarga. Mon nyarè lakè nèka sampèyan jhâ' rat-malarat. Jhâ' rat-malarat, ta' osa, Pak, kodhu ghântheng, kodhu soghi, kodhu potè, kodhu pratèn. Sampèyan ta' osa sanèka, jhâ' nya'-bânnya' sampèyan, sè pentèng mènta ka Allah. "Ya Allah, dân kaulâ mènta'a rèng lakè sè soleh." Bânnè soleh ghighina. Tapè ta' ghântheng, Ustaz. Cinta itu datang bukan hanya karena alasan tampan, tapi siapa yang bisa memberikan rasa nyaman. Dinah makè ta' ghântheng kor masenneng, Lè'. Mangkana jhâ' kodhu ghântheng, sè pentèng soleh. Jelas? Makè ghântheng mon meller. Ta' lè-molè, tho. Sampèyan kèr-pèkkèran, dhigghâl. Ta' osa, iyâ napa-napa polè sampèyan, pas nyarè nemmo sè ghântheng, nemmo sè soleh. Tapè kan malarat nèngghi nalakè engko' mon dâ' iyâ, Lè', kakè sè. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, pramèla ka'dinto. Orèng sè ampon akabin, berarti ampon samporna. Dhâddhi mangkèn, mantan sè kaduwâ, kaloppaè nyamana la. Mas Zidki, Ustadz Zidki kalabân rajina Nurul Komariah, Ustadzah Nurul Komariah, berarti mangkèn ampon samporna aghâmana saparo. Amin, Allahumma. Sè hadir mandhâr dhuli bisa nyosol. Amin. Amin, Allahumma. Ajunan sè kè'-lakè' trè-santrè nèka mandhâr budiyân èparèngana orèng binè' sè solihah. Sè binè' ajunan budiyân mandhâr èparèngana orèng lakè' soleh. Amin. Mangkana empèyan nèka ta' osa car-pacaran ghâllu, empèyan nèka mangkèn mènta ka Allah. Ghi? Ta' osa car-pacaran. Empèyan karè car-pacaran, karè car-pacaran, dhâggi' lo' akabin bân empèyan, sè lakè' pas akabin bân kancana empèyan. Hahu, hahu, adâ' statussa, "Atè ancor, cè' sarana." Terros-terros rèya. Oh, nyangghu artis dâ' remma. Ko' polana ghântheng ara, bânnya' dâ' iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, sampèyan nèka ta' osa car-pacaran ghâllu. Apa-napa? Allah ta' kèra terpaksa makabin sampèyan, polana sampèyan kadhung cinta, kadhung nèser. Parcoma sampèyan car-pacaran, kèng kè' nyakè'è atè. Jhâ' jhâ' parcajâ, Lè'. Jhâ' jhâ' parcajâ, kan. Jhâ' jhâ' parcajâ. Oh, my dear. I love you. You love me. You and me love-lovean. Jhâ' jhâ' parcajâ. Paham? Jhâ' jhâ' parcajâ. Rèng èkabâlâ'â, Lè', yâ. Rèng lakè' rè nakal kabbhi, Lè'. Ongghuwân, rèng lakè' rè nakal kabbhi, rè. Kecuali engko'. Ta' parcajâ kakè. Pokok mungkin èkacar-pacaran, wah, ghi' èajhâk video call-an. Eh, empèyan jhâ' endâ' kabâlâ. Sorry, Mas, aku bukan wanita murahan. Ngaè buwâng kopèng ajiyâ bi' ko' kakè marèn. Wah, ha, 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 ha. Tao sampèyan, mon sampèyan mènta ka Allah, maka bi' Allah bhâkal èparèngè sè lebbi bhâghus. Jelas, jelas? Jelas? Dan andaikan sampèyan nanti suka kepada seseorang, pas ternyata lo' dhâddhi bân sampèyan, yakinlah, ketika bâdâ bhârâng bi' Allah èpondhut dâri sampèyan, maka bi' Allah bhâkal èghântè'è bhârâng sè lebbi bhâghus. Jelas? Dhâddhi ta' osa pas sampèyan pas dâgâ nangès, pas ngupload status dengan hati sedih. Apa? Terrossaghi. Kakè nangès, yâ? Engko' èsoro anyanyi mellas bi' kakè. Engko' lo' bisa, Lè', mon potongan mellas. Soalla engko' jân merdheng, jân ghântheng. Dhâddhi engko' jân. Allahumma sholli ala Muhammad. Lestri. Eh, sè ambuwâ sapa, Bu'? Mapalè grujuk korang-korang. Mayu ghulâ mon ta' talaè bâbâ nèka ampon ta' kèra toron ghulâ. Iyâ, mon ta' taghâmpèyan ella dâ' iyâ. Mayu, samalem, samalem. Siap ngajhi samalem, yâ? Ongghuwân, jhâ' kal-nakal. Siap toju' samalem? Ta' osa samalem, sampè' ghân koltung. Siap toju' sampè' koltung? Siap ta' nyèmpang sampè' koltung? Siap adântè' pokol 1? Saksè'è sè laèn, dântè' koltung, engko' ghi' ngallèya, Lè'. Ta' kakè sè siap. Engko' èdângghâ-dângghâ bi' kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto para rabu, maka kaulâ bân ajunan termaso' parkara sè èpakon dhuliyân, termaso' parkara sè èsonnattaghi untuk ghâr-aghâr, ka'dinto tazwijul banat, makabin ana' binè', lebbi-lebbi zaman mangkèn saampon akhèr, mon andi' na'-kana' binè' èpakon dhuli pakabin sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa napa sabâb? Karna fitna mangkèn ka'dinto ta' padâ para rabu bân fitna-fitna lambâ'. Makè lambâ' padâ bâdâ ma'siyat, makè lambâ' padâ bâdâ kalakowan dhusa. Kèng dhusa lambâ' nèka lo' padâ bân dhusa mangkèn. Lambâ' zaman po-seppo, zaman bâ-embâ lambâ'. Bâlâkè' bi' bâbinè' nèka ghi' ngodâna lambâ'. Nèka bânnè amon-temmon, bânnè pon-telponan. Bâlâkè' nèka lambâ' kan tabing salèksèkkèpon. Nèka bâlâkè' entar, tabing salèksèk sè èlobângè ghârighi' èpamaso' bi' bâlâkè', bi' bâbinè' ètegghu' dhi dâlem. Nèka palèng mellèng arèngkona. Mangkèn acara pacaran nèka bânnè ghârighi' sè èpamaso'. Ghrugu'. Apa tèngghu mangkèn kasus, ya Allah. Mon onèng mangkèn jhâ' Sumenep, Mekkasân, Sampang, Bhângkalan. Coba lihat, kasus yang paling banyak terjadi itu adalah kasus antara laki-laki dan perempuan. Mangkana Kanjeng Nabi nèka pessen molaè lambâ', "Ittaqun nisa." Eh, tako'a sampèyan ka rèng binè', rèng lakè', takutlah sampèyan terhadap apapun yang berkaitan dengan urusan wanita. "Fa innahunna awwalu fitnati Bani Israil." Dulu Bani Israil itu dihancurkan oleh Allah marghâna orèng. Mangkana tè-ngatè. Pola lebur, la pas pentas nèka. Ta' osa ghi' car-pacaran, ta' osa ghi', la pas akabin. Apa-napa? Ma'lè kaulâ bân ajunan ka'dinto salamet dhâri parkara sè èlarang, ma'lè kaulâ bân ajunan salamet dhâri parkara sè dhâddhi lan-jhâlân maso' naraka, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Dan mari kita doakan kedua mempelai antara Ustadz Zidki dengan istri tercintanya, Ustadzah Nur Komariah, Nurul Komariah. Samoghâ'â sè kaduwâ nèka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi jhudhuwân dhâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Amin. Mandhâr sè kaduwâ nèka dhâddhi jhudhuwân sè ta' asa-pèsa polè. Amin. Sè kaduwâ mandhâr bi' Allah dhuli èparèngè pottra. Amin. Bân samoghâ'â sè kaduwâ ka'dinto para rabu èpapolong bi' Allah dhâlem kabâdâ'ân bhâghus, bânnè coma èpapolong è dhunnya, tapè sampè' ka akhèrat sè kaduwâ pagghun èpapolong dhâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Pèrengngaghi, mantan, makè bâdâ dhâlem kèdingngaghi. Kaulâ ngabâlâ'â ka mantan mangkèn. Nyango'na ka mantan. Mantan binè' kamma? Bâdâ è dhâlem kèya? Mantan lakè' è dhâlem. Pola kaulâ malè'na ka dhâlem bhâi. Anapa? Kèdingngaghi, nèka bânnè coma onto' mantan anyar. Makè la empèyan mantan laju padâ. Ghi? Jhughân bâgiyân lè'-alè' sè ghi' ta' akabin nèka. Empèyan pèrengngaghi, budiyân mon akabin kènga'è dhi' kaulâ nèka mandhâr bisa èamallaghi, ghi. Kan empèyan nèka insyaallah bhâkal akalowarga kabbhi. Èngghi. Bhâkal akalowarga, kènga'è bi' kaulâ sè èpadâpa' nèka. Mon bi' sampèyan èkènga'è bân èamallaghi, insyaallah bhâkal dhâddhi kalowarga sè sakinah, mawaddah, warahmah. Amin, Allahumma amin. Dan kaulâ serrèng madâpa' è man-ka'dimman pangajiân para rabu terkait masalah mantan nèka. Bahwa Orèng akabin ka'dinto mon terro saèya duwâ' parkara nèka kodhu jâgâ. Duwâ' parkara kodhu jâgâ. Mon duwâ' parkara nèka èjâgâ, insyaallah mantan nèka bhâkal dhâddhi jhudhuwân sè langgheng bânnè coma è dhunnya, insyaallah ta' asa-pèsa sampè' ka akhèrat. Amin. Sè duwâ' nèka makè Kholil padâ usaha ngalako. Karna rèng akalowarga nèka ta' è bârâ' ta' è tèmor, sadhâjâ bâdâ ujiânna, sadhâjâ bân andi' masalah para rabu. Adâ' sè ta' andi' masalah. Dhâddhi bânnè polana, pas ustad, pas ta' andi' masalah. Bu, bânnya'an dhing ustad bân sè ta' ustad. Èngghi, Bu. Bânnya'an, makè ghulâ nèka, kèng ghulâ nèka ontongnga polana ta' patè bânnya' neng è roma. Dhâddhi atokar bâk rang-rang, karna ghulâ mangkat ghi' lagghu kol 8, dâpa' ka roma dâggi' kol 2. Lagghu' pagi nemmonè tamoy, kol 8 berangkat polè. Dhâddhi bâk rang-rang apangghi akhèrra ghulâ atokar bâk jhârâng. Iyâ bânnè karo atokar sè jhârâng, makè la ana' ghulâ pas abit sè andi'â alè'. Jhârâng. Enga' sè ngartè kakè. La kèdingngaghi la. Berkat aja bukka' kakan cè' ro'-noro'. Ponapa duwâ' sè pakon diperhatikan? Mas Zidki sareng Mbak Nurul Komariah. Sè partama, dhân ghulâ madâpa'a dhâbunaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dhâlem Al-Qur'an, èpakowa dhâbuna Allah, "Wa 'asyiruhunna bil ma'ruf, fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa yaj'alallahu fihi khairan katsira." "Wa 'asyiruhunna bil ma'ruf," patang ngapolong bhâghussa mantan lakè' mantan binè', jhung bhâghusân, jhung beccè'an. "Fa in karihtumuhunna," mon mangghi bhârâng sè ta' èkacocokin, karna ta' mungkin cocok kabbhi, rèng akabin nèka ta' kèra nemmo sè cocok. Ta' parcajâ, tanya'aghi ka kè'-lakè'an sè è budi, sè adâ' jhâ' nyambit, empèyan ghi' lo' tao. Atanya ka kè'-lakè'an, "Ka', rèng lakè binè nèka kan ta' cocok kèng ècok-cocokkaghi, ta' ènggi, Ka'?" Bâta iyâ, Bu. Cocok lakèna ka empèyan, kan sè bâdâ kèng ècok-cocokkaghi, ta' ènggi? Adâ' sè cocok, iyâ mon ghi' mantan anyar. Mantan nèka sè akabin ollè bârâmpa arè? Sabulân. Ollè bârâmpa? 2 bulân. Tello'. 2 bulân. Mon ghi' 2 bulân rè ghi' cocok kabbhi. Ènggi. Mon ghi' 2 bulân nèka jhâ' makè kentong ghi' abu nangka ghi'. Hi, 2 bulân, Bu'. Laèn mon la 2 taon rowa. Mangkana kan dhâbuna Kè Mosleh, èro tèngghu, mon terro onènga dhâbuna Kè Mosleh. Orèng lakè' bân rèng binè' nèka èpakon tèngghu ketika aghunjing ka sapèda, èko. Mon sè binè' aghunjing nyèklak, pas asanapel, pas cangkemma èbâ' ka bâuna, car-pacaran. Mon aghunjing ka sapèda toju' binè'an kèng nalbut ka adâ', aju akabin lè 2 bulân. Na' mantan anyar, jâ. Kèng mon sè binè' aghunjing neng è budi nyorot pas neggu' ka bessèna dhi' èrèng. Arè, grupna sentar, rè. La cermet. La sengka, tè, Bu'. La bâji'. La rèng-sabhârâng. Kan ghi, kan? Mon ghi' nyara-nyara lambâ' empèyan pantèdungnga kana mènnya'an beddhâ'ân. Mon mangkèn kan laèn empèyan pantèdungnga, beddhâ'ân gas polana ghi' tabu'. Ontong sè lakè' sabbhâr, teppa' kangko' ngobbhâr lè dhâddhi oncor binèna, jâ. Bâjâ la nya' gas èko beddhâ'. Apa-napa? Laju. La. Laju. Maka perhatikan, ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Fa in karihtumuhunna," mon ampon mangghi kata' cocoghân, mangghi kata' saèyan. Èpakowa dhâbuna Ibnu Abbas è dhâlem ayat ka'dinto, "Fasbiru." Tambhâna ta' cocok nèka coma sèttong. Pasabbhâr. Jâ ka. Jâ kajâ. Yâ, dhiyâ tambhâna adâ' polè. Jhung sabbhârân. Padâ emma mangkana pan ta' cocok èporopa bân binèna sapa? Sapa sè ngala' aporo bân binè, dhi? Apa tanggi, Bu'? Kaulâ bân ajunan abinè, polana bârâ ta' cocok, pas ètellak abinè polè. Nyangghu cocok apa abinè polè? Èngghi ghi' nyar-anyar, pan laju ta' kèra cocok, para rabu. Polana ta' cocok, tellak polè, akabin polè, nyangghu cocok, ka. Karo ghi' dâ'-adâ' ngetto' sè cocok, mon la laju ta' kèra cocok. Jhâ' karo nèng tello', paghemmet pakondhâng nè kabin kabbhi nè'-binè'èng, ta' kèra bâdâ cocok, para rabu. Karna akabin ka'dinto lakar mapolong bhârâng sè lo' cocok. Rèng lakè' bân rèng binè' nèka ta' cocok dalam segala hal. Rèng lakè' aghâr, rèng binè' laon. Mon kadhung mangkata ka pangajiân, ghellâ' kè lakè' la dâteng, nè'-binè' ghi' ta' dâteng, jhâ' dâteng. Bi-lebbi santrè. Mon santrè jhâ' kèna tèdung, mokka' kotakan. Akaca. Dhâddhi è labângnga ro bâdâ kaca. Èngghi, kan? Ta' èngghi. Dhâddhi jhâ' kèna tèdung mokka' lumarina, è lumarina kaca. Ngala' sabun, maso' ka dâlem jeddhing. Sè èpakalowar dhi bâddhâna sabun apa? Jhâ' kaca polè. È dâlem jeddhing, rè. Bhender? Nah, èngghi polè. Kalowar dâri jeddhing, asèla polè. È kacana lumari, terros beddhâ'-beddhâ' pas masang seragam. Kalowar dâri kamar, bâdâ cendhèla è dâlem kamar. Kaca polè. Kalowar dâri pondhuk dâpa' ka adâ'eng dâlem bâdâ mobilla kèyaè, èkolpat sapionna. Maso' ka dâlem kellas, mokka' buku, kaca polè essèna. Ca' ghellâ'. Kaca polè. Mon è dâlem bukuna tadâ' kacana, ejjhemma sè èghâbây kaca. Bhender, Lè'? Adâ' iyâ, jâ. Mangkana. Dhâddhi lakar, mon rèng lakè', anti-anti kacaan, rè. Pala kocca' nga' nèka, nè. Loros, la. È dimma bâdâ rèng lakè' akaca? Adâ'. Jhâ'. Hah? Sabâgiyân, Lè'. Mon kakè jâ kabbhi. Kabbhi mon lakè' tao ko' jhâ' engko' marè mondhuk, jhâ' engko' abit ajhâr tana. Enjâ' biyasa. Mon rèya pon koca' sè lèbâr èlang ta' mellè kèya. Anjâ' ghellâ' jâ. Arè mon rèng lakè' rè, mellè kastok bârna biru kabbhi. Ollè samènggu, ana bârna kastokka. Konèng, mèra. Tao dhing sapa sè èlong-polong. Jhâ' dâ'-adâ' bârna biru kabbhi bâllu', kapan lè samènggu pahana bârna kastoka. Nèka nè. Allahumma sholli ala Muhammad. Èngghi, tèghâl biyasa les-meles, èngghi, Lè'? Biyasa. Biyasa, mon kanca lakè' lo padâ, mon binè' lo padâ. Mon binè' kan kabbhi nèka dipersiapkan. Pa' napa, Pa', mon tang kanca rè biyasa. Adhu, mon sè tèdung pas mossè', lebur. Ghulâ. Kèng. Ghulâ enga' toman sèttong bâkto lambâ' è pondhuk, para rabu, è pondhuk ghulâ nèka ngangghuy èkran. Dhâddhi aèng kanca lakè' mon ngènoma nèka ngèssè'è ka kran, sè dâ' kran. Sèttong bâkto ghulâ ngèssè aèng ka kran sanèka, ngèssè aèng. Kapan ghulâ nyèmpang, pas kran nèka ta' arapa, dhâddhi pagghun nyapcap aèng. Dhâddhi notobhâ sè masemma'a kan nyapcap, becca tako' becca. Akhèrra ghulâ sarong nèka èpakattas sè kèkkè'. Kan tanang notobhâ sanèka. Mon sarong ta' èpakattas, sarong tako' becca bi' cap-cappa aèng. Dhâddhi bi' ghulâ sarong èkèkkè', èkran ètotop. Anapa pas kanca binè' lèbât è adâ' duwâ'? Na'-kana' Pontianak. Bi' ghulâ èkoca', "Walid, Nak Dewi boleh?" Bâca rèya bâdâ tang adâ', sarong tèmon èkèkkè bi' ghulâ. Bi' ghulâ èkoca', "Pejamkan mata awak." Arè, tokang kabbhi arè. Arè. Ma' bisa tao kakè, Lè'. Hah? Para rabu. Kanca binè' lèbât è adâ' pas bi' kanca ghulâ èkoca', "Adâ', Dil, janda kakè, ko." Janda adâ' remma. Sarong èbukka' jâ na'-kana' binè' lèbât è adâ'. Jhâ' todus, tanya'aghi bi' ghulâ. Ngatèla', iyâ. Enjâ' ngapa, è? Pajhujhur, enjâ'. Ongghuwân, iyâ la enjâ'. Haram, haram enjâ'. Billahi, iyâ rapa dhiddhi' èko. Dhâddhi, iyâ èngghi jhâ' mon è pondhuk mon lakè' rè. Sarongan bâriyâ. Tang kanca rè. Jhâ' ghellâ' lo' tao kakè. Apa kan bhârâng ta' padâ, Lè', mon rèng binè' kodhu rapi, mon kè-lakèyan kan enten biyasa nèka. Makanya kalau perkawinan itu ada cekcok, memang menyatukan dua karakter yang tidak sama. Kalau perempuan, kodhu cè' rapina, bhender. Tor kadhâng la marè agincuwân paghi' èberri'i pèngghirân bân po'lot rèya. Tako' gincuna aghili ngara. Ta' iyâ. Aghellâ'. Tersangka jâwâ. Sè lakè' la aghâr, abbhu. Terros, marè kabbhi, pas. Dhâbu jhâ' roma kèkè. Kodhung la sèpa' ghu ta' jhârum sè ècarè. Kemma jhârum, jhârum, yâ. Lakèna sè ègheddhâk, jhârum, jhârum èkèkè, Cong. Èsoro jhâ' atokar bân lakèna mon dâ. Jhârum, jhârum, jhârum. Jhârum ghi' bâri' dinna', jhârum è dinna'. Iyâ. Mon rèng lakè' rè jhâ' koca'-koca'. Dâ' iyâ marè, ta' iyâ, Lè'? Tawet ruwet, enjâ' no' ghi'. Enjâ' sa biyasa lè èangghuy dâi. Koca'an potè rè, lebur, èghibâ tèdung, koi bukka' maghi tèdung pagghun. Mangkana koca'na santrè maghi koca'na celleng, lo' abuco duwâ', bunter dâi. Cè' èghibâ tèdung. Èngghi, kan? Apana polè paghibâ tahlilan, yâ. Koca' ngarè bânnya' ollèna, jhâjhân donat è bâdâna pas èangghuy polè, dâi. Dhâddhi, mon kanca lakè' nèka koca' bâk monjuk, è dâlem èssè jhâjhân, jâ. Ma' tao? Lakona, Lè'. Wahahaha. Yâ, arapa jhâ' padâ kita seprofesi? Jhâ' ganggu satu perguruan kita. Mon kanca binè' nèka lebur, pan matè lampu. Ah, dâi. Dhâggi' lampu odi', ah, dâ' iyâ. Adhu binè' mola dâ' iyâ, yo. Mon kanca lakè', mon lampu matè, "Alhamdulillah, ta' ngajhi," kan? Adhu, mon la karè matè lampu, pas ghi' odi', adhu, ngajhi kana' mè' la karè bhunga. Dhâddhi ngabhungana santrè nèka ta' wet-ruwet. Pala lampu matè, alhamdulillah, ta' ngajhi tèdung. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi memang menyatukan dua karakter. Apa, sajjhâm la, kurang dhiddhi'. Abâ' jhâ' rang-korangan kok ghi' ngallèya, Lè'? Ana? Ta' dâpa'. Apana sè lo' dâpa'? Mayu èpadâpa'a. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi memang menyatukan dua karakter yang berbeda, maka dua karakter yang berbeda itu, ca'èpon Ibnu Abbas, tadâ' polè carana kecuali kodhu sabbhâr para rabu. Mangkana mantan sè kedua, Mas Zidki sareng Mbak Nur Komariah, Nurul Komariah. Sangona rèng akabin nèka, sèttong, adâ' polè, sabbhâr, jhung leggâ'ân dâdâ, jhung rajâ'ân atè. Mon bisa jhung sabbhârân, insyaallah bhâkal dhâddhi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Apa napa sebab? Karena tadâ' keluarga sè tanpa masalah. Sadhâjâ keluarga nèka andi' masalah. Maka ngadhebbhin masalah ka'dinto cara sè palèng ampuh, tadâ' laèn kecuali sabbhâr è jâ-kajâ, para rabu. Pramèla ka'dinto torè du'aaghi mantan sè kadhuwâ, mandhâr sabbhârâ. Amin. Mandhâr dhâddhi keluarga sè sabbhâr. Amin. Mandhâr dhâddhi keluarga sè bisa lega dâdâ, rajâ atè. Amin. Sehingga ketika ada masalah, maka masalah rajâ enga' napa saos. Mon ètarèma kalabân lega dâdâ, masalah nèka ta' kèra maruwet. Kèng mon dâdâ sè copè', masalah makènè'-kènè' bhâkal adhâddhiyâghi sompek keluarga nèka. Maka, bânnè masalah sè kodhu èpaèlang, adâ' rèng odi' tanpa masalah, tapè ca'èpon ulama, dâdâ sè narèma masalah kodhu lega, artèna kodhu bisa jâ-ngajâ para rabu. Mon la bisa ngalako ghâtèka ka'dinto, insyaallah bhâkal dhâddhi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Amin, Allahumma. Mertung. Nomer dua, ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, èpakon papènter nèmbhâng antara kajhubâ'ân bân kabhâghusân. Lakèna empèyan mon sala, jhâ' tèngghu sala nèttho', tèmbhâng bân bhâghussa. Lakèna empèyan rè, Bu', tako' empèyan nèka ta' padâ bân tatangghâ, tako' empèyan ta' ngangghuy, tako' empèyan ta' mellè kalambhi anyar. Tor kadhâng rèng lakè' nèka roko'anna bârna, dâgâ bârna duwâ', bânnè kèng kadhârina soghi rowa. Mon kalowar roko' Sampoerna, mon è roma roko' Opet. Arapa? Pangiritan. Ta' ènggi, Ka'? Ajiyâ, Bu'. Rèng lakè' nèka para rabu, kadhârin tako' sè binè' ta' dhâ-padâ bân orèng, tor kadhâng siap nyèmpang dhâri keluarga ka Malaysia aon-taon. Aslina, rèng lakè' nèka palèng mellas ketika nyèmpang dhâri ana' bân binè. Ta' ènggi, Ka'? Tapè demi binè, demi ana', tor kadhâng sè lakè' ka'dinto makè la bit-abit ka Malaysia. Mon è Bhângkalan tor kadhâng sè lakè' ka Malaysia, sè binè' pas siyo è budi. Bânnya' kadhâddhiyân nèka. Sè lakè' dâgâ è Kapatè alako è Malaysia, pas è budi ollè pèssè 3 juta, pas èkabelli skincare dâ' sakalè. Adâ' sè lakè' kaos è budi bâdâ bâca'anna, "Istri glowing, suami gering." Sanèka jhughân rèng lakè', ketika sè binè' ka'dinto kalèro, ketika orèng binè' sala, harus bisa menghitung jasa-jasa seorang perempuan. Rèng binè' nèka makè lako ca' ta' alako. Karo kèng nyamana sè lo' alako, tapè è roma lakona rèng binè' ta' lem-marè. Ta' ènggi, Bu'? Arabât ana' nèko bânnè ta' lesso para rabu. Bu, lesso luar biasa. Tèngghu rèng binè' mon sandhiyâ ana' kènè', jo. Bu, ambu sakalè bu ghellâ' sè dâ' iyâ, jo. Ya. Tanya'aghi dimma lakèna, dâ' iyâ lakèna. Apa? Berrâ' apa nebbhân? Bhender? Rèng binè' nèka, bâ-kombâ, sapowan, ra-kora, arèngkessan, ghu toman marè. Ta' rè-marè, kan? È dimma bâdâ kalakowan roma marè? Tèdungnga sampèyan mon ta' dâgâ ana' ngèddhâ, sampèyan ta' bisa ngèddhâ. Ana' ngèddhâ, lakè ghi' to'-bâto'an, kan terancam sampèyan ghi'. Bhender, bhender. Laèn ngandung, bu, ngandung 9 bulân nèka dhibi', berrâ' napa ta' berrâ'? Rèng lakè' mon terro tao nga' napa rassana ngandung, coba nyarè nyèyor sè berrâ'ân 2 kilo, sampèyan. Sabâ' ka tabung bât-bât bân sampèr. Jhâ' toro'aghi, ajum'at ghibâ. Ka pasar ghibâ. Jhâ' bit-abit samènggu bhâi mon ta' mencret, yâ. Apa ta' kèng sabbhâr empèyan, lebbi kandungan 9 bulân, ro, Bu', pas enga' Fortuner, dâi. Kan bânnya' pètè' kènè' ngèdhâ', ro. Jhâ' ta' èkatèla' la nengngan. Èngghi, kan? Marèna ngandung, nyangghu marè, rembi' antarana odi' bân matè. Bhender, Bu'? Rembi' la kalowar, nyangghu marè, nyosowèn salama duta. Marè nyosowèn, ngandung polè. Marèna, rembi' polè. Terros, nyosowè polè. Terros, nyosowè polè. Terros, kan nyosowè polè. Apa pèyara ghi' beko? Kènè'-kènè' aghellâ', hahaha. Bân nyosowè ana' nyangghu cokop sakalèyan du kalè kakè. Ya Allah, jhâ' ta' bu-ambu nyosowè, ta' èngghi, Bu'? Nyosowè ana'. Kakè jhâ' aghellâ', kakè ghi' lo' tao kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto mon duwâ' nèka èkalako, jhung sabbhârân, jhung pabânnya'an mètong bhâghus, jhâ' mètong jhubâ'eng. Insyaallah kalowarga nèka bhâkal saè. Jhung sabbhârân, jhung sabbhârân, jhung lèghâ'ân dâdâ. Sè nomer duwâ', mon bâdâ mas'ala, jhâ' coma mètong jhubâ'eng, tapè mètong bân bhâghussa. Insyaallah mon duwâ' nèka èkalako bhâkal dhâddhi kalowarga sakinah, mawaddah warahmah, mandhâr mantan sè kaduwâ saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Para rabu, bân samoghâ'â towan roma sè abâdâ'aghi acara nèka bânnya' biaya sè èpakalowar. Dhâri ghântèna bi' Allah. Kalabân ghântè sè masenneng, kalabân ghântè sè samporna è dhunnya, lebbi-lebbi bi' Allah èghântè'è neng è akhèrat. Amin. Bân ajunan sadhâjâ sè hadir mandhâr padâ'â tekka hajhât. Sadhâjâ sè hadir mandhâr padâ'â sasowai kalabân sè èarep, bhâjjhrâ jhâjâ molaè dhâri dhunnya kantos dâ' akhèrat. Amin. Allahumma. Ya Rabba bil Mustafa. Asareng. Balligh maqasidana waghfir lana ma madha. Ya wasi'al. Pakajâ, asareng. Ya Rabba bil balligh waghfir. Ya wasi'al. Sakalèyan aghi'. Ya Rabba bil balligh waghfir. Walhamdulillahirabbil alamin. Ngèrèng pas tutup kalabân du'a. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. اللهم ألف بين العروسين، بين أستاذ زدكي وزوجته أستاذة نور القمرية. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين سيدنا آدم وحواء، وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا يوسف وزليخا، وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا إبراهيم وسارة. وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا محمد وخديجة الكبرى. وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا علي كرم الله وجهه وفاطمة الزهراء. وارزقهما أولادا صالحين، وارزقهما أولادا مباركين، وارزقهما رزقا حلالا واسعا مباركا كثيرا بغير تعب ولا مشقة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد، والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.